Tatiller konağında çay içeceğiz. Hani şu arkadaki sarı bina. Bilmiyorum. Bakacağız. Tabii ki değil. Ama öyle görmedim. Ama yani her tarihi çarşı gibi, Beypazarı gibi düşün. Ya yok. Şu sarı bina işte. Ama kapının üzerinde bir yazı var. Sanki kapalı gibi. Antikacı. İftardan sonra açıklanmış.
masal mı yapıyoruz? Değil mi? Bayram çöreği. Bayram çöreği. Senin ne yapıyorsun? Babam da amcamlar arasın. Onlar da gelsin. Daha uyuyorlar. Sen de dedemlere gider. Ben dedemlere giderim de o köpek çok havlıyor ya. Evet. Bizimkini boyunca olmuş da bak. Uzak yoldan gitti her ya. Tamam. Annem çöreğe sıcak koyuşunu bir göreyim. Ya değil mi ben? Yaktı annem ya. Yaktım. Ayakta uyuyorsun sen. O zaman balkona hazırlanalım. Yapacağım işte. Masayı da açık kanatlarını. Gerek var bu kadar. Ne o? Görmek. Allah Allah, nereden bulduk? Nerede? Allah Allah. Ama şurayı yakma da çöreği. Dur biraz şey yapalım şöyle.
açamadım bak içinde kaldı. Bir de daha kötü oluyorsun. Hadi. Sen de beni beğenmiyorsun. Oraya işi çayları hazırladım. Yap da getir. Ya ne yapıyorsun da be?
ve sağlık. Al anne.